Stephen wa moetse na lona setsedi re a utlwa gore kana dihlile tshwere taba e kgolo ka haholo bakeng sa go ruta setšhaba ka mekgatlo le fepakaneng haholo ba disana ntate ya ditaba tsena tsa tshireletso le paballo ya magulo metseng ke utlwile ka setebeng sa eso ka mono ke a gona le bua tjena ba le se le bone gona go itaitseng fela ha ke o ke o botse na de Stephen ha le se le dutse fatsheng le batho bana mekgatlo lena e fapana haholo ba disana utlwe ka taba bona ya ho tjhesa e ba kwa keng taba di pedi ke bona di ka tsong ke ne tsona di empa se se fang hangata ya pele ke ya hore ba disana bana le kgopolo ya hore ha ba tshitse ho tla sa jwang bo botala ka teng bona ba tla di tsa teng ke yona ta tsona e ka tsogong taba e nngwe re bona ne sa ela matulong ana a bone ke ya hore jwale o tla fumana ho botshisa ba banka mona ha bona motseng wa bona ebe ha ba ka ba beya e ba lo monela bana ba bang bana e ba tshisa ke tsona ntati ke ka re di ka tsogong ee ha ke re tleng ntate pele o tlo go fa taba tsa hao nna ho ko be le batho ba mohlomong le lekala le ke le ba tshware ba bewe ka pela magotla a molao ba ahlolwe e le sesupo sa go bontsha gore taba ena ya o tshisa magulo ke taba e hlileng le hlokolosi ya go kapa e sa hlokagaleng e bile ke tloa molao ya o qetela tjena hobane yena ke a tseba e tla go pula ka tshilinyana ho na le motho a la tshisa mane bokong butlile hore e tlile ka tloela e fumana e la ba ka hloletseng e le ndima haholo hobane butlile ka ela ba hore a tle a lefe dikete tse leshome kapa lo dula dilemo ke a tseba di ka hodimo ho tresame la di sa tshwara pampiri tsa ka hantle ho moo mme motho ene ke a tseba hore o tlo ke iketella dikete tse di batla mme o ntwana tshwana jwalo yena ke nata e le hore ke ya ho qetela ke ke ya haufi haholo ho feta moo mehlile ba ntse ba le teng batho ba tshwao ba foo empa e batlang e le matla ke yone ya ke ditse leshome le dilemo tse ka hodimo ho bohlano na ke ke ra go ka mo sheba nteba ka teng nna ka hlolo ka le lekala e batla e le bima haholo haholo ha o sheba le kgulo o sheba diphoofolo tso ka reng tsena di burauwa ha e se o bolawa ka hore di tshitsitswe mo ne re tlokela hore ebe di ja teng ha di sa tlo kgona ho ja teng mono di beitse hona teng jwale se dilo ja se dilo kutla mo sa boneng hona ka ga mo kutla ntla ja eng di a ota tetele kena ke manyo tetela tetelo ya tsona go fa a dira ntate go re sete ha ne ba go ya ka go rata ga di tsebeng di motseno di tsene tse tsone di nyana haholo gobane o tsontse o tsebile dintho tse go golang fela tse amana le diphoofolo ha o ka bona tshenyo e re etsang ha o sheba tikologo ka kakabe di yana ba tlholela o re lo ya sepakapakeng mane ditaba tse ngata haholo ka tshebetso ya lodi di ba le mo di nyana haholo ntate le tšhelete e batho ba ya goba empa fela ke ka moo molao leng ka teng yana ha o so ka ba le boipiletso bo ka ba bona ho parlamente ya Lesotho o ka ba eletsa le ho ipiletsa ho reng ho bona mabapi le molao o e ka rang kwana go sang batho ba entseng tshenyo ya mofuta o re seng re buile ka ho nda di go ba ka bogolo di le bona ba hore re na le setshwantsho sa molao ka mono eo se neng se le ke la hantle hore se se ke setshwantsho sa molao wa makulo se le sa etsa ka selemo sa dipedi ke le hobane jwale ha ke a sa ditaba tsa teng hantle empa fela setshwantsho seo se na ditafo di dintsi haholo bakeng sa batho ba etsang ketso tsena mmoho le batho bana ba tsamelong hobane ho beuwe ditaba tse ngata haholo tse tlang molaong ono mme dipiletso ka bona mono fela hore molao ka setshwantsho seo ne ke bona ka taba tsa di sentse diphetho ke molao ona ka tloha feta e se le molao wa ke utlwa hantle
ngwana masopa sebaka ga ke na ditabeng ha sebaka taba ya mo ke ena ntate re dirisitse ke ya gore na ebe badisana le batho bana ba tšhisetsang ba ke ba utlwisise taba ena ya gore go tšhisetsa go ka ama taba ya bophelo ka batho gape ka baka go hlekefetsa boemo ba legodimo tabeng ena ya go tšhisetsa o ko tlolle ditaba tsena gore momamedi a tla utlwisisa taba ena ya go e tlile go tšhisetsa ga se gore fela diphoofolo di tlo pula go senya taba ya lekgile le tabeng ya bophelo ba motho ka kotlolo e tlile ka sa ya ama bophelo ba gae ya leboa ntate e tlile ke ke qale ka yona ne ke boloka piteng ya hao ke qale ka yona ena ya go ba tšhisa bona ba batla jwang bo botala ha e le hantle ntate ka nepo jwang go diphoofolo tse di bojeng tse le jwang bona paetseng di jwang bo sa ileng ka tsamaye mana paetseng mme e leng gobane jwang bo tla sa ha pula e nele ka kgona go o se o fitimetse empa bona bo tlang ha o se o tšhele bo tla pele go nako mme bo tla bo le kotsi tsona diphoofolo tseno tsa bona o tla fumana go makonyana le mapetsanyane gangata a jeleng jwang bone bo jwalo a tswa mme basotho ga ba ileng le tabena ebile ne ke ba sa etsebe gore na dikonyana tsa bona mapetsanyana tsa bolawakeng go feta moo ntate ya ka molao wa makhudu molao wa makhudu wa totobatsa gore le tlile mo o thusitseng ke le boyareng e leng gore taba eno ya go tshwetsa ba ntse ba go ba batla jwang bo botala e sa tshweditsa gobane mo ka lang o tshile fela sebaka se ba sentse se itseng e se le le boela ga pala o se tshile jwang jwale ke ke tabeng ya gago ntate o buile ka tabeng ya tshilafatso ya phetisetso ya legodimo ke se ke qala ka yona mosi ona o fitang o tswa e re o bonang gobane o tla bona ditso entse ntse kang lebotena godimo madi o tloang mona mo o tšheleng jwang e kala ke digalala ka go ke e teng legodong mo o kentse ditlhase ga ke tsebe nka se o tla no o ithute ka setso se nepaetseng gobane mantswe anang ga ke a tsebe ka setso fela ke tla bea ka o kentse ditlhase tse ka bang kotsi mane lereng lane le godimo mane sepakapakeng mme metšhene ga ntse e fitlha mono e fitlha e etsa gore ebe ditaba ga di tsamaye ka tsela eo di kwetseng ka teng gore pula e tsene ka nako ya teng go tlo o batle ka nako ya teng le go pula e tsene ka tsela e lekanyeditseng ke tjena o tla bona morao teng e lekane nako ena e se le nngwe ebe dipone sentse di tlhaile empa o tla elellwa go bona batho ba tla phetoga gona ke yona ntho e re bitsang phetogo ya legodimo ya gore jwale ditaba di se di fetogile ke sepele tabeng e nngwe ntate o bileng ka yona ntle ga gaebe o nona le tabe e nngwe mono ka go dumelela ke thata tswela pele ntate ke a leboa ntate gape o tlo fumana gore go na le dimela tse e leng gane di rata mollo e leng ga di o rate jwale mono tso go hlaile jwang bo botle bo metsele go bojwa le diphoofolo ga o se o tšhele go qetella so go hlaga dimela tse ding tse e leng gane tse re di disie mono se jalo tse ding tsa tsona ebile ke tse kotsi ke ke motlhala ka semela se teng seo seng ke tlhapi se mela dithuong mona jwale sona se thaba gagolo ga o ile wa tšhatla gona ebile se tla ka bongata jwale phofolo tse ka bo dintsi go dipula di ile ka ja semela seo di fitlha di a swa go na le taba e se e tsalang kate e mang le mang a e bonang morao teng marangrang o tla fumana gore ga o go a pheta sa sentse o tlhaa dikgomo tse tšheleng dinku tse tšheleng dikgomo tse tšheleng ke ditaba tse ngata golo tse seng di etsagala morao teng se o fumanang gore e tlile go ile wa tšhesa mme motšhesetsong ono go feteletse go amea metlhape ya batho mme ntate tabeng e ka fele kgolo go mobuya jwalo kapo go se ga itseno sa diphoofolo tse jwalo gobane morao tena wa bona le mesebetsi ka teng tsela eo e re bonang tabena e ya tšhedile teng o bonang gore se re na le menyetla wa go jwale e tlile go ntse o tla tšha batho o tla tšha bana gobane e sentse re na le ditlaleho ntate le e leng gobane go na le kae ka mo o tla fumana go thwe motho o na ntse a kganna dinku ya ba sa kgatlhana le gana je no lla kae ya ba o a tšhaenta fela tsela ditshelo go na le kae ka mo motho ma a na ntse a le ka go phamisa teng ke ya tswa fela o etse ka pekoma ya gae ya ba o sa bona mollo o hlaga ya ba o a tšhaenta fela o la nna ditshelo empa fela tabena motho a ka ena gana gona jwale bana
bana ba yang pulu ba bang ba ile baking ba bang ba ile ka ba ile papadi jwale ha mo nruzo lo suka wa ka go tla etala wa ke taba tse lengwane di ditse di mme le tsa etsa hore se bona hore re tsa matholwana ile ho wana go tla bua ka o inda na ka tsela ya go kena kwana le kwana o utlwe ka tshebetso ya lona ya akofa kgahlanong le ha o ka re butle ke hlole qhwa e mo Afrika ke hle ke dule beke le beke ke tsebe hore ke qoqe le Basotho re ba rute ka taba ena inda tse bua taba go kwa go bana pitsala tso a je ka ha o pitsala ka jwale go tlo tla go utlwa batho ba bangata mme ba ikela go go jwalo ntate mana le tsena ka ofela ke taba eo re ntse re di nahanela yona e ile re buisana le yona hona tjena le ntse re tabele ngwana e ne ra le ya rona hore na ke tlo tla ditsa ka tsa taba tsena tse re batlang ho bua ka tsona jwang mme ke nka hore ke tlang ka hore a ja se ntse re le ntse ya ntse re tabile se le hore re tla bona ho ya tshedi ba ka ne ntse re ile magalo hona le ka tshedi jwang ntate hle ke lebelle hore ke tla utlwa le motho ya se le teng jwane beke le beke nako le tla kgetha ka yona se ke le file ke le tsona hore a tamelang ho rona kwa ke tshele ha kwana ke sa tsitsi jela ga ke tsela ke tabe le be se biding kona ke tla utlwa se re tsitsi ho ba ga di tsena di nimpa ke tabe ile mo bana nna ke dinya ka ile mo bana ngala ka ha ka ya isa ke bona re bana diduzile o bua ntho le ngore batho ba tshesang tikologo ke ka mo Africa Radio Television ka mong ore ba ba ka bohlaswa ka nete bile ha o shebe hantle mo tshileng ba ditse ho jwalo o bua taba ena taba ena tabe o go tholo go mamele le ba hasaudi ba ne ba ntseng ba tsamana o tla fumana hore itse ke batho ba tseng ba tshwenyedi le ba nyahame gobane taba ya jwang ka bo bona isle ke tabe di sang botle bona bo khatla le ngo bane batho bohle ha ke biga makwa tla di bua ka ba hasaudi di bua ka bona batho ba le sotho mona se re tla itse tsena ba hasaudi batho ba ditse ba tswa ka bo se mongkong kwana bo kae ba ya ba ditse empa ona ke na ba tswa nyane wa ithuta tsena wa di tswa di tswa se di apare se ke bo tsofe yanda tabela ndate ngwana Masupa mo tiena ya hore na da dire ditso mo mo ntse potolo a teng jolo ka ha ile hore bogolo ba batho ba tshetsang ke ba dishanga na ba ta mo le ba tshetsang go ba tshele kopane le a tla ba mo ba tshele ya le wanda tega potso eno ha ile hantle e tsile matsholo ga itsang a me khahlelo ke mona mo lo mo bana go tsitsa re ne matitso mo le lebeletse motho e molemo ona le dibakeng tse di tse go gola mo lo ngwana ha ga idumeletse re na lo re fite re be a madinyana mantse ba neng ba sekolo re boetse hata re na le mona me lo ngwane re nka ba disana bona ka lebaka la bona motho ya bekena motho ya ba ile mahi go banka ka tsona go tsena ka mantsi ya ile ka ba bokelang ka ile ka ba hutse ka tsona itse batho mme ntse o tla fumana la ho le mono hore batho ba no tsela yo o tla fumana ka bona o ka ba ba tisa ga nete ha itse ba ga ha se di bona batho ba tshetsang ka lo batho ba tshetsang ke bona bana ba bagolo bana ho ba le bona ke batho ba ga le bona itse ba ga ka di gore di khotse di le tsaya ina e se tsala ha jare tsena le bona e ba tsitsitse ba tsala empa fela he e sebetsa ka yona tshutsi yona ene ya ho ba di sana ise ba nyike mantsiya ebe motshega le nta batho ba go le bohle ba tla tsoro mme ngwana Masupa e tloa tabe e hlentse go tla tabeng ena ke ntse ke bua gore ba o tla di mabalangko mona gore nka hlakare mo ba fihlelang goba ke tsebang ke gore o ke ba re o fihlela ka ga semenanyana mane ha o bebe kana go gore ka fihla ha o bona gore ka fihla mane mo ke tlwaetseng go bitsa ka gore ke kwebunyane mo no lo latela mokgwa o tsama fela ke taba e thata haholo ke ba ka tsengata mo ke tseba gore ba ntse ba mametse mo ba hlokang wena fela gore o ko tle o tlo dula fatshe le bona le qoqe ha ke tla tabe ndate tabela ntate ke tla o emella ka ena o fihleletse o tlile kwa tla bo o tsholo wena ka nete le phala ya lona mane le gato loke
o tla ba tshwa taba ena e sa le tlepe a emela a go ke retle ka mona ka Moafrika ke re tloqoka le Basotho ka taba ena ke bua hobane moholo wa ka ha re tebe henda re tle re tla bona ha ile hantle se ameyang haholo se beyang moruo wa naha se re teba ka taba ena tlokotsi se behang dihlodilwe a sa kwa re bua ka moruo a ke re moruo wa naha e petile ha re bua ka taba ena ya ho tjhesa re ka ga e kanolla jwang taba ena Sotho a itlwa ntle ka boteng buile ka taba ba hahlaudi re utlwile mme ba hahlaudi mona se taba go fela ha ba rate ba se ba bona dithuta tse ntse ba rata botala ba ne ba tseba ba tla bona diphoofolo tse hla ba bone eng ba bone eng ba bone eng ba bone eng ha o dutse fatshe go bone masumo a diphato wa dithako feta pela ha o mona o ya kwana ha sentwe le hlaka ka kana ha fela o sena kganne yona e feta go mona o e bonela pela ha o mona ke ka ina taba ya bona ya hore re a tseba re le Basotho hore isile moruo wa bona o hlile o ntse o ikana hantse le taba tsa temo mme temo ha re bua ka temo o tlo fumana hore ditaba tsa boya e leng tsagalane mo le filo ke tsona tse di batla di le ka hodimo go tlisa lekeno le kena le tloa ka dinaheng tse ding le tla ka rona mme diphoofolo boholo ba tsona re tsone ke diphoofolo tse dulang mafulong mane ka tsela eo go se o tšhesa ka yona ke tsela eo lefulo la bona le ntse le lemala ka teng se re bona jalo dibaka tsa bona se di atela ke se alagala se di buile ka taba yane ya leng wa re o tlo hlaha dikimela tse sa tlwaelehang taba ena ka boyona fela e sentse e phetsila moruo wa naga hobane ha ebe dikilo tse di fokotse kabo se di le botsile ehlile le tse hlahisang ke lona lekgulo leno e leng boya nama lebese jwalo jwalo ke tsona di tlo fokotsega go na le taba e ya bohlokwahadi e leng ena ya metsi a ka bokeletse matamong a magolo a mang a metsi ana a isa nageng yane ya Afrika Borwa ntate mme metsi ano Mosotho a tla elellwe gore ke nnete re tla nka le metsi a pula empa metsi ona wa pula gore e tle dikgotana di tle di phalla jwalo ka di phalla letsatsing le la ntse re pula ga di omeletse lebaka le leng fela ntate ke la gore Lesotho mona re na le ntho tse di tsang mekgwabo mme mekgwabo ena o tla fumana gore Basotho ba tjhesa ka ha ke yone ratang ena go mo ngata e tlile o tshesa yona mekgwabo ena mekgwabo eno ha o fika be tshesa e fihla e utlwa bohloko mme ha e sa bokella metsi ka ha e dikisa jalo gobane mokgwabo ke sebaka se ha ke tsebe nka se ka Sesotho na se pontshe ke tla le tseng nka fela Basotho ke a tseba ba se bonolo ke sebaka se bonolo bo ka ba se pontshe a ntse ba ka se pontshe fela se alwa ga ke tsena ke bo ke yena di yao mosebetsi wa sona gore ha dipula tsena dina nako dinang jwalo ka dina ebe mokgwabo o fihla o bokella metsi ano ka bongata bohle ebe o tlo tla o lokolla metsi ano ditleng e tena o bonang gore le ha dipula di tlabe bona re fumana metsi a tsamayang ka dinokaneng re ntse re na le metsi ditseleng jwale taba tsena ena ya ho tshesa re bona gore ke le maditse mekgwabo e mengata haholo mme jwale se re bona ka taba eo leng wane metsi ka mane ka matamong a bona a se a fokotseha nakong ena pula dinang e fumana gore matamo a bona sa a le tlase mme taba ena ntate tshwabo ya bona gore ha nako e ntse eng ha eba re ntse re tshwere ka yona tsela ene re tshwere ka yona ya ho tshesa go na le nako e leng gobane tlabe ka nako tsena ebe go tlo o mme matamong a bona e ba le ona matamong a bone mo e tlo tla tabeng ya kgolo ya mobu e leng gobane e re ditsinya haholo gobane mobu o nonne ke mobu o ka hodimo o ne o ka tlase ha wa nona hakalo e tlileng o nonneng o ka hodimo jwale ha o ile wa tshesetswa sebaka se jwale o hlakile go se se fobota se apara ha pula tsena di fihla mobu o mofihla o holeya ha bonolo fela o a tsamaya mme ntate taba ya bohlokwa ha ne ke re ke efe ke ratise le matamo a gona ke ya gore o tlo fumana gore mobu ona bogolo ba ona o lo fihla o felela ka matamong ngwana a ne a rona a magolo a mme ntate gona o tsontse o beya matamo a bona tsheditsing ya gore ha dilemong tse dintsi o tlo fumana o se o na le tshebetso se se ngata o se tsaneng lebaka e le gona sentse le katele tamo lena mamane thabeng mo re tšhisitseng methapa e sa le yane tshwereng mobu ena jwale ha pula dina go holeya fela go dikela tlase kwana go jwalo ntate
jalo ntate ke re mosotho ke a tseba wena ntate tse wa di ba ka dino ka mono ka hae ka di tsabeng ka mono ha ile ho na le jwang hantle ha pula ena o tla bona mekiana a tsama a le matsuta go ba sana le hae a tsa jwalo empa mo tsangwa o bona mekiana le matsuti ona o utse go ba le se a di mo mo ngata go la ha le wa ya ntate mali taba yengwe ina tengile ka bua ka yona ya o tsara diphoofolo tse ama mobuo taba eo go pula le mosetsing batho ba matlakane mane ba ya tseba ba tseba le motseng ba dira se le bana ka tsi bona le motseng se ba kopila matlakane molatu o bane motho ana go a tshisa a go tshisa ba bang ba tsema mogota a ke tsebe na ile se tutu se tsa ile mo bana ke bona ba ma ke kanisi ba ke le kanisi ba ke di tsebe ke ga jalo kana ba ke tsebe ke tna ke bua ka motho na ile go a tshisa la ha ile kanisi mo ya ga ha o le dina ya ba molono o mo tsotsi o tshila masingwana ba o fe o le mo tseno go ya mo ditmo le dinya ka mo ne ke ke se tsa o no ba tshala ba le matsadi ka tsona le mo tseno ana mo dingwe no mama tsaka ba tla pata ba timba diba ke mo tsena dira tsaka e le ngo be taba ke dantse empa e lo ba nna kana ke ne ke le tsaka e ka nna ba e tsa di ba ke ntsha haholo bona wa o butse go ba le ntse ke fila le tsara na ka ne ya dijo e ke fila mo bua haile matsingwa ke tella a tsa o ke tella o tsa di popolo a yo ke bua taba ke nta ka di popolo ba na jo ba ka me kala ka ntse le ka o tsitsa ba go go empa tsala le di bone di popolo di tsa ke ntwa ba ke na o bona di ha ke di ta kutsa le mo tsena le ke taba e go go a go lonta ke haile o ntla ka di dira tshele ha o le le tso go ka o kutsa di di jwale go e tsala tsala ke ka tsena ke sa le ona mo ntse o tsedi mo go le ka le na la haeso le na le di taba tse le na le mo se di o yetsa ona wa di khakile di me lo ngwana o kgetha sa di ke ka ha go se khakile le tsa me se di aga me se di ne ka ba go tla lala e ka ba go jalella jang jwale ke se di ne ya ke na hana go na di se le kae ha re nka motho a le mo fela di dilo go le tua ke ke go di mo se e ga o ka o tsiritswa ile motho mo tse tsa a tse sa mo na wa utlwa tshela se se tsitsi mo e ngata ka lona ke mamedi ka nnete la tse ke taba tse ba ba di ngata haholo empa fela ga e ke ke tla di bua ka tsena ke ba batho ba di bona tse le ngwana mang le mang wa re bona ha o tse le dia bona ka tla sa sa fela obane se ke dira ka ba mo kwa bo ntle le bolo ka metsi ile o frekisa metsi a na gone a le soko mo go jwale ha o tse metsi a na bona sa itsamaela fela ang ka ntshimolong obane ha o sana jwang ba ne bontsi bo thusa go ne bo sesese e le gore betela se bona metsi le ngwana ha go ka ka bo ba tsena ja kwa ke mo se tsonda ke tla benya a bo sokwa go ba tsotso e re ha romela tungono fela ha o tla tabeng ene bohlokwa o basotho le bona ba tsa hloka o tseba nako mamedi ke 13 la metsotso ka mora hora ya 10 e re tswela pele moholo wa ka ke ne ke tlhekele basotho ke batho ba tswang ditshekola ngati ha ba tlhoke le go ba ka nna ba ya tsena jwale ke tla tabeng ena ya meriana ke meng ya meriana e ke a o bitsa le ona ke na mo setseng o tla e pata gore ke a tseba e ka di tseke go ke tike po se sa o di mo mo fela ha e sa le e lo be di tla tse ka mo mo diana di tla tse ka mo di remo ona ke na di tsedi tsa tse se le yana go lo ka ba kala fela la o tsesa mo le tsedi ona masopa Swaka una alta a bua ka o di beile se ba